Kalkalava mai lau Samoa Entertainment TV. Mai pia. Ai tatu tumu le ne yaso. Olo fa malolo mo se taimi te mai tai leo si niol mtanga wenga. Talu lo fa ya isu su enga leo tu inga lo na fa o lima. Ise leo. Sao nol komesina lo mtanga wenga au pa au longo itino Filippo. Ele aise so tanga o te mai tai leo lea Malaysi leo na fia. Peta e fa mtalanga mai tutonu e sila fia lelei. Ele te mai tai leo o fa malolo. Le e ana le tangi awa nga lue fo ile ali. Ile mtanga luenga o leo. Sao nol kom sina, le sunga awa pa au. Ina ua fsilingia o le mta upu lea na faulu ile tausanga taluai. Na faya ia la to suenga. Ai ua tatala itua ma fa malolo le tu maulta maita ilelo e fatali ai lei unga o lona fa masinonga. Ele ita ua mai kom sina le molianga peitai na ia fa apea mai e tasi le molianga. Ai ele aise so tanga o lea tamaita ileo ile leo o afia. O le fa malolo ai o tamaita ileo sinia mo staimi le tu ma ua sanga fa ititi ai lava. Leo o iai poto masani le ngadwenga. Ele mama watu na fola ele fionga le komsina mtanga lwengo leo le sunga a au apa au. Na tele ulang ina le aya inga o iai nei. Ele o fatanga ayo na ngalulu e fatasi o niunu ngali ili mtanga lwenga. O le isi le na mafua ang o le mamulu watu o leo ngavaa. Matu ititi ai le numero leo o iai to mai poto masani. Ile fatinongo le ngalwenga fa leo. Tuso le iwa se lau leo ngalu e ili ofisa i upolu masavai ili taiminei. E ui olo faya so e nga leo tamaita leo ufa malolo le tu maui tu a ingol fa o lima. Ile ali leo mtanga lwenga peitai. Ele o mauai fa maunga ale fionga komsina. Po o a fea e tula iai lea tamaita leo i luma o le fa masinonga e tali ile molianga. Mai lama le mtanga lwenga o leo uto eva ese mai le leo le na ave va aiel saonga le mu o le fionga le faipule o le pa masale apanga. Le sunga tula e pasa ile le malia le ngaoi. Tulanga lo le sanga lo mo tula o lo te ba fu mo mo sila fio. O fenga yo mo venga mtanga lo. Le va tasi ba ya so forma singa fa ese fera sesni. Stata o tasanga mai fu tu ina mai sa ta sanga mai o sunga ya tula e po. O se so ani en tanga luenga ina ua tula i me whakita o le tula i me teide kam sinonga. Sa whaile lo i longa no tanga luenga ia ma whapeo tu ina toile leo. Ma le tutunga la e whaile whera assessment tanga luenga. Tiro po e se tūlanga o no la matia e lom so i fua. Ia o ke lo venga i voksi le fia. I lalo ai o whaavai al malo Samoa. Vai ang sfulli mo. Nai ele tu sa mo tanga tela lo tula fono e tu sa mo foi tanga il pui nga tula fono ele va pela fa se fa un tanga lo na fa no fa peo sunga tula e po se taita i ole tu ngai e po se tata ko sa pare na fa ona o le ya tu sa la sa lo tula fono la lo fa vai le la fa tino i lo e tu sa i merva en malvaya na limba patsi o le polisi o se ngai ia ngal winga tau aben tanga luna na lai tu langa na e pui ngol saule mu o le soifu ia me totin Sao nol kom sinom tanga lwenga le sunga wa pa awina wa fsilingia tu stala wa umma le toi su enga leo e le o ia se fa mata o le soifu le li fai pule o le taita o le HRPP. O mai ala le whenga o le hilo i longa tanga luenga i langa whera sesni. Ele ise fret o ye ko inga pimi. Le ima se fret. Pau wan me le maa ue le tanga luenga tingu. Tele fake bitches. Ma me e anu lunga susu mi le whai e whamta langa mo. Ai lo ye ima se tu langa o no. Whapea i ono langa tia. So i fu o le whionga ia tira. Mo le whaamaramara ino le tu langa. Le ala lana. Le wala into e mai leo tu. Sao no au apa au masalo e lua male afavai aso. Le umi na leo ai e le li ofisa. Le soifua o le sa ave mapale mia
ai o le taitai o le HRPP le sunga atu le epa. Na whaatoa maliu i le whale mai leo moenga le pangota na whaatali Sene ia leo le whale pui tānu malala. O le pangota lea il saunu angal komsino leo au apa aulongo i tino Filipo na avane lava il whale mai leo moenga i le asolua o le vaya sonei o so i fua. Ma ta watu i le whale mai o onga sona afianga ai mulmuli ane ai maliwa i lava i le whale mai le pō lea la vaso. Na unga tāle fiongal komsina e whailo al suafa o le ua maliu. O na whaapea se i whaatala noa mua male ainga, peitai. O moli mau mai tutonu, o ko Lani Junior Lamb. O ia leisi o le au whaitonga la au aina i tutonu lava o le lotoa, moa lato lava tau mawha i le whalpuipui. Na unga tāfo i komsina e tau mai, po o amea whai ngālue ngai whaau ngā e pāngota, i le whaatinonga o ngālue ngā whaapea i whafo, ina ua o tātou whesilingia. Peitai, o maa salomia o se vaila au whanavao, ua whano ai lea fo iso i fua whaafo sei, peona sao noa le komsina. E maliu le tamaya ko Lani, o tulilo na whaasalanga i mōlianga le whasioti tangata, e so tanga i le maliu o lona to alua. O le maliu whaafo sei ai o lona to alua ia o ke topo lua fesfulvalu, na whaate i ai fo i le atunu, talu ua tusa o le valu tausanga o ngalue ai le fionga Sao Christina Sao, e vea ma office sili o le utos po le Unit Trust of Samoa. O le masino te sema lua fesfulviva, na whaamauni aia le fionga le whaamsino nga mawalunga, Justice tua tangaloa, le molianga o le whasio tangata o ko Lani. Ma whaamawina o se tasi o sa wanga silio na onga i le atunuu, ai maise sa tupu mai tonu o le loto i whale ainga. Peita e sa tu mau laval te te ea ko Lani i le whaai unga le fōmai, i le mafua anga o le maliu o lon to lua, ma sa ieto e talo sanga i lava i ilo. Ai tongi mai ai fafo, e le whaamasinonga o apili i tausanga na te nei Novema lua o lua. I le whailo ingal wasenga o tustala mal komsino leo le sunga au apa aulongo i tino Filipo i le asolulu o le vaya sonei. E umane lavo le mata upulea na ia ta ua o lo whaia pea su enga leo i le mafua anga o le maliu. Ai usi mal whaafonga i se vaenga o le nei whaatalanuanga. Ia e whaamaungia le kuranga nga i le whamkare na maliu o Tulimatala. Kemi nei o whanga solo su enga leo. O loko masero mia ai le pule leo. Ai le whaio wa kere ria i saukalanga i kua ungo le whanga solo su enga. Le alma kua. O le masero mia le pule leo kuma kurisina waina au o se ape. O le kuranga i le mia wila. Menga le masero mia kemi. O matuota. Le kuor kamo se no le fast food mongo. Le masko. Pele pale la ye, pele pitu la ye. O le kama e le benga luenga hui kama. Kali ka hui le va le working party le o ya go fai ya go ko ya wala inga. Awa ko la ia le fonga ka mafo le o se kamara o kamaya nga abe anga fon mai o la so fu la so fu kamaya ba ko o le fon mai le mo ia ma foi treatment e fa foi o ise O le pena mo mo ye, o ni fa mo ai ko i. le yo i kamara Ala ma fu angan fa ki ko ye wa. Whai al whailo inga ale komsina ma le wasenga o tustala i le aso nafi pe ona ia sao noa se itala noa mua i le ainga o le ua maliu. Ona whaatoa au ngō fie pe whai ngō fie ai loa. Ona ia wha mao nia mai le suafa o le pāngota ua maliu ma le mafua anga o le maliu. Ai o hafo itu ai ngō mea whai ngālue ngai wha o ngai pāngota i le whai ngō tongala au. Ai pena wha pe whea foi o na sao atu le vaila au whanavau. I le whalepui. Mau Samoa Entertainment TV, mas whao poponga i le aso atai au i le alofa o le atua, ai whasai koe.